mou lotoʻi ʻi he ʻao ʻo Sihova, naʻa ne ngaohi kitautolu. He ko hotau ʻOtua pē ia. He ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, mo e sipi ʻoku ne tauhia. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, hifo mai. Hifo mai ki homau loto ni, ʻo ngaohi ke mau taau pea mo e folofola ʻo e ʻaho ni. Hāʻele mai ʻo tataki ʻa e ngāue, ka mau fakaongo atu ʻo mautolu ko e kau tamaioʻeiki, ko e kau kaunanga pē ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamataʻaki ʻetau malanga fakamanatu ʻa e taʻu 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote, 140 e himi, 140. Kuo fekau ʻe Sīsū ki heʻene kakai ke nau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa tuku. Pea ke tau faʻa fai hangē ko ʻene fekau, ke tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. ʻOua naʻa tau tuku ʻetau faʻa lotu, ʻo hangē ko e loto ʻo e fili lahi. Ka tau tuʻu ʻi he hala ko e motuʻa hala, pea lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Lotu ki he ʻOtua pea faʻa kumi, ke tau hoko ʻo ʻilo ʻene ngāue lelei. Kumi mai ki he sino ʻoku vaivaingofua, ka tau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. Veesi fakaʻosi. Ke tau faʻa kātaki ʻa e kolosi, pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki lelei. Pea ke tau faʻa fai ʻi heʻetau mamahi ʻetau lotu fai maʻu pē, ʻoua naʻa vaivai. ʻEiki Sihova ko e ʻOtua, naʻa ke ʻafio talu mei muʻa. Taupotu koe, siʻi taha kimautolu, ka ke manatu ko siʻo fānau. ʻEiki taupotu ko e Tamai, tali ʻa e lotu ʻoku mau fai. ʻOtua Mafimafi, ko e taha ʻi Sihova ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua naʻe ʻikai ngaohi, naʻa ke ʻi muʻa pē pea mei he kamataʻanga. Te ke ʻafio ai pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ko e ʻOtua ʻoku aoniu tokaimaʻananga. ʻA e ʻAfiona ko e Taʻemahakulea. Moʻoni fau ʻa e punake. Ko e taha ʻi Sihova, ko e taha ʻi ʻOtua ʻa e ʻAfiona. Mau ongoʻi ʻoku lifusia ʻemau moʻui ke mau hanga atu. He ko e panihia ʻemau moʻui he koto palakū. Ka mau fakamoʻoni, ko ʻemau Tamai ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua ʻoku manavaʻofa, fai meesi, faʻa fakamolemole. Moʻoni pē Sīsū hoʻo folofola, ka hiki au ki ʻolunga, te u tohoaki ʻa māmani kiate au. Ko hoʻo ʻofa, mau lau monū ai mo lau moʻui taʻengata. ʻOfa ʻoku ʻafeitaulalo, ʻofa laku noa ʻa e ʻAfiona. Lolotonga ʻemau fai angahala, ke hifo mai ke hukuʻi ʻemau hia. Hoko koe ko e meʻa angahala, ka mau tauʻatāina ʻo moʻui taʻengata. Fakafetaʻi ai homau laumālie, ko ʻemau toloto monūʻia, ha ʻofa lahi pē. Mau aʻusia ʻa e houa fakakoloa ko eni. Mau fakafetaʻi ai ke taʻengata. Mau aʻusia ʻa e ʻaho fakamanatu. Mau lava mai he ʻaho ko eni ke fakakoloa, ke fai atu ʻa e fakafetaʻi. He ʻikai te mau lava ke fakamāʻopoʻopo ʻa hono mahuʻinga ʻa e ʻaho ʻoku mau talanoa ki ai. Ka ʻoku tuku atu pē ki hoʻo ʻAfio, he ko e ʻOtua ʻo e kakato ʻa e ʻAfiona. Teʻeki te mau fakahohaʻa atu, ke ʻosi toka meaʻi, toka ʻafioʻi ʻe hoʻo ʻAfio. Mau fakatahataha mai ki he malumalu e fale ko eni. Meʻa mai ʻa e houʻeiki mo haʻa matāpule, ʻa e faifekau pule mo haʻa faifekau mo haʻa lotu. Ngaahi vāsi koula ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea pehē ki he toenga ʻemau fānau, ke fai atu ʻemau fakafetaʻi mo e fakakoloa kimautolu he hoʻo ʻAfio. Mau hūfia mo fakafetaʻi atu Lākoifua lelei ʻEna ʻAfifio, tama ko Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini, naʻa maʻimoa ʻi he fonua, pea mau hūfia mo lotua. Tāpuaki fakamonūʻia Taʻahine Kuini ʻOtua. Mau tui pē naʻe maʻimoa he Kolisi Kuini Sālote. Pea ne hoko ko e faiako. Neongo naʻe kamata pē pea mei he kamataʻanga ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Naʻe teuʻi pē ia ke ne hoko ko e kuini ʻo e ʻaho ko ē. Naʻe teuʻi pē ia pea mei he kolisi ke ne hoko ko e fehuhu ʻa e fonua. ʻIo, ko e fakaʻilonga ia pea fakamanatu ki he toʻu tangata pea mo e toʻu tangata ʻa e kiʻi Kolisi Kuini Sālote pea mo hono ʻuhinga pea mo hono mahuʻinga. Mau hūfia pē mo e hapai atu ʻa e Taʻahine Kuini mo ʻene kōmiti, tāpuekina pea fakamonūʻia. ʻIkai ngalo ʻemau hūfia ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Maʻimoa pē mo ia he kolisi. Hoko mai ke fakafofonga e fonua he konitinēniti. Mau tekaki pē mo hapai atu ki he ʻAfiona. Ko ia pē ʻa e kiʻi pilinisesi naʻe teuʻi he akoʻanga ʻoku mau ʻofa ai. Mau tekaki kotokotoa atu ʻa e fatongia lahi he ʻaho ko eni. Māfana ai pē homau loto ke fai atu e fakafetaʻi. Kātoa, kātoa mai siʻi kau fineʻeiki, kakai ʻiloa ia he ako, he ngaahi feituʻu kotoa pē, kotoa pē. Taimi tatau ʻoku fai atu ai ʻa e lotu mo e fakafetaʻi ke fakamanatu ʻa e ʻaho mahuʻinga ni. Kuo mau lava mai kimautolu ko e kau taʻeʻiloa ke ʻoatu atu ai ʻemau fakamālō mo e fakafetaʻi. Ke fakafofonga atu ʻa e fatongia mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea kuo mau lava mai, foaki atu kotokotoa pē ki he ʻAfiona, ke ke fakaai mai ʻo fakakakato ʻe hoʻo ʻAfio. Fakamolemole ʻEiki, ko e kōmiti kotoa pē ʻo e Kolisi Tutuku he ngaahi feituʻu kotoa pē. ʻEiki, tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Lotolotoi ai hoʻo ʻAfio, ke fai pē hono fakamaama. Foaki pē ʻa e ʻofa pea mo e kelesi. Ke fai ʻaki pē ʻofa, ko e taumuʻa pē ko e ʻofa. Pea mo e tokoni ki he kiʻi kolisi lolotonga. ʻI ha taimi fiemaʻu ha tokoni, fakafalala atu pē ke fou pē mei he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu tangataʻeiki faifekau pule mo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, tāpuaki fakalaumālie ʻe hoʻo ʻAfio. Siʻi kau faifekau kotoa pē, poupou, tāpuaki mai pē ke fakamonūʻia. ʻA e hoa faifekau kae ʻumaʻā e kōmiti ʻi ʻAositelēlia ni, ʻEiki ē, fakamolemole, tokoni mai hoʻo ʻAfio pea ke tāpuaki mai. ʻA e fatongia kotoa pē ʻoku mau ʻamanaki ki ai he ʻaho ni, heʻikai te mau malava ʻaki hamau ivi, ko e kau taʻeʻiloa kimautolu mo e taʻekakato. ʻE toki lava pē ia ʻi hoʻo kau mai, hoʻo hāʻele mai ho Laumālie Toputapu, ʻo fakakoloa mo fakatoputapuʻi ʻemau moʻui ke fai ha ngāue ʻaonga, ke fai hoʻo fakalāngilangi ʻi lolotonga ʻemau kei maʻu ʻa e moʻui. Fakamolemole ʻe ʻOtua, fakaaʻu siʻemau lotu vaivai, he polokalama ʻoku toe he ʻaho ni pea mo hono folofola, fakaʻaonga ia ki he kau Kolisi Tutuku kotoa pē. Pea mau ongoʻi ai ko e kakai ʻoku totonu ke mau fai ha ngāue ʻaonga, ke kei fai pē hoʻo fakalāngilangi. Tali ā muʻa kimautolu mo e fakahohaʻa lotu. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa kuo mau malava, fakamolemole ke ʻi hoʻo ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia. Ka ke toki fakaaʻu ā mo fakakakato ʻemau lotu vaivai ki ha tapa pē ʻoku totonu ke aʻusia he lotu ʻo e hoʻatā ko eni. Mau kole kotoa pē ʻa e ngaahi mālohi ni Sīsū Kalaisi, ho huafa pē taha, ʻikai ha toe huafa ka ko ho huafa. Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki pea mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ke tau hiva fiefia kia Sihova, ke tau mavava ʻi hotau makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Tau ʻaʻahi kiate ia mo e fakamālō. Tau faʻu hiva saame ki heʻene ʻAfio. He ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova. ʻIo, ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. ʻA ʻene ʻAfio, ʻoku ne faʻiteliha ki lolofonua. Pea ʻoku ʻoʻona ʻa e ngaahi tumutumu moʻunga. ʻA ʻene ʻAfio ʻoku ʻoʻona ʻa e tahi, he naʻa ne ngaohi ia. Pea ko e moana, ko e ngāue ʻa hono ongo nima. Tau ō ke tau hū mo punou. Tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova, naʻa ne ngaohi kitautolu. He ko hotau ʻOtua ia, ka ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga. Ko e sipi ʻoku ne tauhia. Ko e ʻaho ni pē, taumaiā ke mou fakaongo ki hono leʻo. ʻOua naʻa fakafefeka homou loto, ʻo hangē ko ia ne fai ʻi Melipa, ʻo tatau mo e ʻaho ʻo Masa ʻi he toafa. ʻA ia naʻe ʻahiʻahiʻi au ʻe hoʻomou ngaahi kui, he ne ala ʻi he ʻaki mai. ʻOsi, kuo nau sio ki he ngaahi meʻa naʻa ku fai. Ko e 40 taʻu, naʻa ku fakaliliʻa ki he haʻa toʻu tangata kotoa ʻo pehē, ko e kakai kimoutolu ʻoku loto hehē. ʻOku ʻikai te nau aʻusia ʻa e ʻiloʻi hoku ngaahi ʻalunga, ʻa ē ne u fuakava ai heʻeku ʻita. Ko au ē haʻanau hū ʻi hoku mālōlōʻanga. ʻĒmeni. ʻA e tau hiva fakahālesoni. ʻa e hiva ke fakalāngilangiʻi ʻaki hotau ʻOtua, mo hotau ʻaho. Mālō. Ko e ua ʻo e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he feohi ʻoku tau fai he ʻaho ko eni, hā ia he Kosipeli hono tohi ʻe Sione, 4 ʻo e vahe, ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 6 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea ko ia, ʻi he meaʻi leva ʻe he ʻEiki, kuo fanongo ʻe he kau Fālesi, tokua ʻoku fakaului mo papitaiso ʻe Sīsū ha kau ako ʻo hulu atu ʻi haʻa Sione. Ka talaʻehai naʻe fai ha papitaiso ʻe Sīsū ʻe ia, ka ko ʻene kau ako pē. Ko ia naʻa ne tuku pē ʻa Siutea, ʻo ne toe ʻalu mei ai ki Kāleli. Pea naʻe pau ke ne aʻu atu ʻi he loto Samēlia, naʻe ui ko Saika, ʻo ofi ki he potu fonua naʻe foaki ʻe Sēkope kia Siosifa ko hono foha. Pea naʻe tuʻu ʻi he potu ko ia ha vai, ko e vaikeli ʻo Sēkope. Pea ko eni kuo hela ʻa Sīsū ʻi he fononga, pea ne tuʻu leva ki he ngutu vai. Ko hono taimi naʻe feʻunga nai mo e 6. ʻĒmeni. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu kia houʻeiki mo haʻa matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule Leʻoleʻo ʻo e Vahefonua Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi ko Tupou mo haʻa faifekau. Tapu ki he sola mo e vūlangi, pea aʻu atu e fakatapu ki he vāsi koula, tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he tuʻukimui ʻo e kolisi tutuku, Kolisi ko Kuini Sālote. Kae ʻatā mo e finemotuʻa, tuʻa ko eni, ke talitali lelei ʻa e tangata tūtuuʻi ʻo e kosipeli ʻi he 97 taʻu ʻa e fakamanatu ʻo e kolisi tutuku mo e kolisi lolotonga. Tangataʻeiki Faifekau Pule, mau fakamālō atu ʻi hoʻo tali ʻa e fakatangi ke ke fakahoko ʻa e fekau ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau talitali lelei koe ʻaki ʻa e loto hangamālie ki he ʻOtua Māfimafi. Ko ʻemau lea pē ia ʻi he ʻaho ko eni, pea hiki homau leʻo ke mau fakafetaʻi, he ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku taʻeliliu, pea ʻoku pehē ʻemau talamonū atu ki he ʻaho mo hono ngaahi fatongia. Leva e fakahohaʻa. Mālō. Naʻe lava lahi na, lau loto lōmani, ʻo pehē mai. ʻOmai ke lau hiva. Ka ʻi ai ha toki lotu ē, ʻoua naʻa fili. Ka mou fili atu pē, ʻoua naʻa fili. ʻO ka te ka fōnise, masanga la ione, puke mo, mou lotu pē, ʻoua naʻa fili. Taʻemanavahē, ʻa e kau maʻata naʻe pehē, naʻe tāmateʻi kae tui pē, ʻoua naʻa fili. Veesi fakaʻosi, ko e tokolahi fau, ʻoku lava ʻenau tau. ʻOua naʻa fili. Mei honau fanga matangi, ʻe ʻalofi ʻe langi, ʻoku nau kalanga mai, ʻoua naʻa fili. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu ko eni kuo fakatapui, fai ai ʻetau lotu mo ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni kia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono, Tama ʻe Taʻahine Kuini Fehuhu ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ko e Sea ʻo e kautaha kolisi tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e kolisi tutuku, Kolisi ko Tupou. Pehē foki ki he Sekelitali ʻa e Vahefonua mo e kau faifekau. Fakatapu foki ki he Palesiteni mo e Tokoni Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Kae ʻumaʻā ʻa e kau kolisi muʻa. Ka Sānita ʻoku taki tau mai ʻi he kau kolisi muʻa. Kae ʻumaʻā kimoutolu ʻa e houʻeiki fafine mateaki ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pehē ki he Sekelitali, kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Tapu atu ki he kau fakaafe kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Tau kau ʻi he hapai ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hokosia ʻe he Kolisi Kuini Sālote e taʻu 97, toe te hanga pē. Pea tau aʻu ki he senituli. Ko ʻetau koloa ko e fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō. Tapu atu ki he fānau mo e fakamakopuna houʻeiki ʻi Haʻaʻofaʻanga ni kae ʻumaʻā e fale matāpule. ʻE tala mo kāfui e fakatapu kau hūfanga ai. Kae ʻatā muʻa ke fakamonū e koloa kuo ʻomi maʻaku ʻe he Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Fai pē haʻatau poupou ʻi he fakamanatu ʻo e 97 taʻu. Folofola fai mei ai ʻetau malanga ko e Saame 95, 6 pea mo e 7 ʻo e veesi konga kimuʻa ʻoku pehē mai, tau ō ke tau hū mo punou, tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova, naʻa ne ngaohi kitautolu, he ko hotau ʻOtua pē ia. Ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, mo e sipi ʻoku ne tauhia. Come, let us worship and bow down, let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God, and we are the people of his pasture, and the sheep of his hand. Tuku muʻa ke fokotuʻu atu pē ki he kaveinga ko eni, ke ne hanga ʻo tataki kitautolu mo fakamāʻopoʻopo ʻa e malanga fakamanatu ʻo e 97 taʻu. Ko e lotu ʻoku ne fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Ko e lotu ʻoku ne hanga ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Ko e Saame ko eni, 90 e Saame, ʻoku ne ʻomai e fekau kiate kitautolu. Ko e fakaafe ke tau ō ʻo lotu ki hotau ʻOtua. Psalm 95 is an invitation for us to come and worship God. Koeʻuhi ka hā, ka lava ke hanga ʻe he lotu ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Ko ʻetau veesi malanga ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ʻe ua. Ko e ʻuluaki, hanga ʻe heʻetau veesi malanga ʻo fakamahino mai kiate kitautolu ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻuhinga ai ʻetau kau he lotu. Fakamālō ki he lotu naʻe fai. ʻI he fakamahino ai ko hai ʻoku tau lotu ki ai. ʻOku ʻikai ke toe fakauouaʻi ʻa e tokotaha ko ia, ko Sihova pē. Ko hotau ʻOtua ia. Ko ia naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tauhi kitautolu. Ko ia ʻoku ne maluʻi kitautolu. Ko ia ʻoku ne fafanga kitautolu. Ha meʻa te tau toe hanga ai ʻo fakauouaʻi ʻa e ʻOtua ko ia? Fakamolemole pē ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi ʻotua ʻo e ʻaho ni ʻoku tau lotu ki ai kitautolu. Haʻu Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Kuo hoko e paʻanga ke lotu ai. ʻA e tokolahi moutolu, tautautefito ki Tonga he taimi ni. ʻAuhia kau faiako he kolisi, koeʻuhi ko e paʻanga mo. Kuo tau lotu ki heʻetau fānau. Kuo tau lotu ki he sipoti. Fakamolemole e faifekau ke lava atu. ʻOku ʻi ai e kiʻi fatongia ko e ʻave fānau ki he sipoti. Lele mai koe ki ʻAositelēlia pea ʻalu ki Brisbane ʻo mau lotu ai. Ko e siasi ko ē naʻa mau lotu ai, siasi Uniting Church. Naʻe pehē ni hono fōtunga. Ko e kiʻi siasi ko eni, ko e kau ʻakapulu pē, ko e kau nofo ʻova, hūfanga he fakatapu. Ka ko e fai ko ē lotu he Sāpate, kapau ʻakapulu te mau ō, mautolu ʻakapulu. Ka ka faingamālie te mau tuku mau lotu. Mahino, naʻe muʻomuʻa e ʻakapulu. ʻOku fēfē ʻetau fai e lotu? Hono ua ko e meʻa ʻoku taukaveʻi heʻetau veesi malanga. Ko ʻetau ō ko ē ki he ʻOtua ke fai ʻetau lotu, tau ō punou, ke tau tūʻulutui. Hanga ʻe heʻetau lotu ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Talamai ʻe he lotu ke tau tūʻulutui, ke tau punou, ke fakahaaʻi ki he ʻOtua ʻetau ʻapasia mo ʻetau ongoʻi fakaʻapaʻapa. Ko e tūʻulutui ko e fesiʻi he loto, kae hilioa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia e fakakaukau e veesi ko eni. Mou ō ke tau ō, ke tau ō ʻo lotu ki hotau ʻOtua, he ko hotau ʻOtua pē ia. Pea mou ō mai ʻo fesiʻi ʻa e loto, ke tau ʻiloʻi hotau ngataʻanga. Kae hilioa e tuʻotuʻoni mo e mafi ʻo e ʻOtua. ʻOku hanga ʻetau tukulolo mo e feilaulauʻi hotau kita ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Ko e lotu ia. Talamai he lēsoni ko eni ʻe lau ʻi he Kosipeli, neongo naʻe ʻikai ke aʻu ki ai e talanoa naʻe lau. ʻI he veesi 24, kalanga ʻe Sīsū ki he Samēlia, fefine Samēlia. Fefine, ʻoku ʻikai ke toe fai e lotu ia, ʻi ai e kuonga ʻe hoko mai, heʻikai ke toe fai he moʻunga ko eni, pe toe fai ʻi Selusalema. Ka ko e lotu ʻe fai ʻi laumālie, ʻe fai ʻi moʻoni. Ka kapau ʻoku fai ʻi laumālie pea fai ʻi moʻoni, kau Kalisitiane, ʻoua ʻe hoko e lotu ke tau ō ki he lotu, ko e faingamālie ia ke tau Facebook kitautolu ai. Mole pē kau ʻosi fakatokangaʻi ia. Taimi ʻoku fai ai ʻeku malanga, ʻoku ou fakatokangaʻi kau tama ko e ʻatunga ai. ʻA ia, ko e taimi ia, nau lotu nautolu ki heʻenau Facebook. Fakamolemole, naʻa ke pehē ʻoku ʻikai ke sio mai ha taha ki hoʻo meʻa ʻoku fai, ka ʻoku ʻafio mai e kau meʻa ʻoku fai. He ko e laumālie. ʻOua te tau hanga ʻo pāʻusiʻi e lotu. ʻIkai ke pehē ʻa e fakaʻulungaangaʻi ia kitautolu kau Kalisitiane. ʻAfio hifo pē ʻa e ʻOtua ke tau fai e lotu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole he ko e meʻa pē eni naʻe talaange ʻe Sīsū kia Pita. ʻOua te tau toki ō pē ki he lotu ʻo tau moʻui fakafalelotu. ʻIkai. Ko e lotu ia ʻoku fai he feituʻu kotoa pē. Tuku ke hanga ʻe hoʻo moʻui ʻo fakahaaʻi ko e Kalisitiane koe, ko e fefine lotu koe, ko e tangata lotu koe. ʻI hoʻo talanoa, ʻoku fēfē ʻetau talanoa ʻoku fai? Ko ʻetau mātuku atu pē ko eni toki ʻā atu ngaahi kau lotu. Fakamolemole pē, kau Kulisitō tuku Kuini Sālote. Tuku ʻaupito ia, ko e kei taau ia pea mo e lotu. Ko hono ua, ʻoua ʻe tau fai pē e lotu ʻo fakafalelotu pē. Tau ō mai ʻo māʻoniʻoni ʻetau lotu. Pea ko ʻetau foki pē ko ia. Tuku ai pē lotu he falelotu ka tau foki tautolu ki he kuonga muʻa. Ko e fekau ia e folofola ʻo ia. ʻIkai ko ia pē. Mou meaʻi, ko e lotu ko e fekau ke fai. Tohi ko ē ʻa Paula ki Tesalonaika ʻuluaki vahe, pea ko e 15, 16, 17, 18 pē. Fiefia maʻu pē, lotu taʻetuku, fakafetaʻi he meʻa kotoa pē. Ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e ʻOtua naʻe fakafou mai ʻia Sīsū. Pea kapau ko ia, hangē ko e himi ko ē naʻe kamata ʻaki ʻetau malanga. Kuo fekau ʻe Sīsū, ko ʻene fekau ʻe Sīsū ki he tokotaha kotoa pē, ke nau lotu fai maʻu pē, ʻoua ʻe tuku, ʻoua ʻe vaivai. Ko e lotu, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Ko e fekau ia ʻo e ʻaho ni kau Kalisitiane. Ke ʻoua ngata pē ke tau ʻiloʻi ko e lotu ko e fekau. Ka ʻoku talamai ko e lotu ke fai maʻu pē, ʻoua ʻe vaivai. Moʻoni pē himi naʻe lau ko ē ʻe Kesanita. Hanga ʻe he lotu ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. Ka teu e fōnise mo e fanga laione, ʻikai, heʻikai lava ia ke tuku, he ko e lotu ia. Ke ne hanga ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu, ke tau tuʻu fakamakatuʻu, ʻo ʻoua ʻe fiu. Kau Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Ko e fakaʻulungaangaʻi ko eni kitautolu, ke tau poto he moʻui fakaʻapaʻapa. Ke tau poto he ʻapasia ʻOtua. Ke tau ʻiloʻi ko hai ʻoku taau ke tau fakaʻapaʻapa ki ai. ʻOua te tau pehē kuo tau maʻu e maama, kuo tau maʻu e koloa pea fakahaua ʻetau fai tuʻutuʻuni. ʻIkai. Tuku ke muʻomuʻa e lotu hono fakaʻulungaangaʻi kitautolu, ka tau anga fakaʻapaʻapa pea ʻapasia ʻOtua. Kau Kolisi Tutuku, hanga ʻe he lotu ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu, ke tau poto he mateaki mo e mamahiʻi meʻa. ʻAi ke ʻiloʻi ʻe he taʻahine Kolisi Tutuku Kuini Sālote, ko e taʻahine mamahiʻi meʻa, ʻo tatau pē he lotu mo e meʻa he fonua. ʻOku ʻiloʻi ai kitautolu e kau Kalisitiane. ʻIkai ko ia pē. ʻAi ke hoko e taʻahine Kolisi Tutuku Kuini Sālote ko e taʻahine tauhi vahaʻangatae. ʻO ʻikai ngata pē ʻa e tauhi ʻo ʻetau vahaʻangatae pea mo e ʻOtua, ka tauhi hotau vahaʻangatae mo hotau kaungā fononga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia kovi. He ko e moʻoni pē talanoa pea mo e poupou ʻa Sīsū. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotokotoa. ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe, ko e tauhi vahaʻangatae ia. Te ke loto ke fai kovi atu ha taha kiate koe? ʻIkai. Tauhi ho vahaʻangatae ke tatau pē hoʻo ʻofa kiate koe pea mo hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi. Mahuʻinga taha, kau Kalisitiane, kau Kolisi Tutuku, tau poto he loto pō. Tau loto tō he meʻa. Ko e ʻuhinga ko e loto tō, ko e tuʻu kalikali, and be loyal to yourself and to God and the people you love. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou fie kau fakataha pē pea mo e Palesiteni ko Tupou, kae pehē ki he kau faifekau. ʻE mau ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu. ʻIa Kasanita, Palesiteni ʻo e Kolisi Tupu Kuini Sālote, kae ʻumaʻā ʻa e kau vāsi koula ʻa e kolisi. Mau talamonū atu kiate kimoutolu. Tauange pē ke toka mai ʻa e tāpuaki kotoa kotoa pē ʻo loto langi. Ke mou maʻu ha ʻaho fiefia, ʻaho ʻoku fonu kelesiʻia. ʻEtau fononga he taʻu ni ki he taʻu kahaʻu, ʻoku tau fononga pea mo e ʻEiki. ʻO tau fekau, tuku muʻa ke hanga ʻe he lotu, kau kolisi tutuku, ʻo fakaʻulungaangaʻi kitautolu. ʻO ʻikai ha, ka tau poto ia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻo e ngāue mamafa ʻo e hoʻatā ko eni. Ko hono 629 himi, ʻo kātaki ʻo meʻa hake tau hiva. Lotu kāinga ʻo ʻoua ʻe fiu. Ko e ʻEiki ʻe tau tui. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai ʻo mou kole ke fakaai. Lotu kāinga he meʻa kotoa, ko Sihova ʻe fanongo. Faingofua, ʻe faingataʻa. Lotu ai pē, taʻataʻa. Kāinga, ka ʻohu mai. fai e kiʻi fatongia kehe ʻi ʻAtelaite. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito. Talamonū atu ki he fononga ʻoku fai, Faifekau. Fakamālō atu ʻi he lava ʻa e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Kole ke tau hoko ai pē ki he polokalama ʻoku hoko, ko e taliui fakatoʻu ako. Ka ko e meʻa pē ki he polokalama, ko e toʻu ako, kau māsikoula, ʻa ia mei he 1971 ʻo fai ki muʻa. Pea ko e toʻu ako noua, mei he 72 ʻo fai mai ki he taimi ni. ʻA ia ʻe anga pehē ni. Ko e kau māsikoula, ko ia pē ʻoku lava ki ʻolunga ki he siteisi, pea fakamolemole ʻo lava ki ʻolunga ʻi he taimi. ʻOsi eni hivaʻi mai e hiva ko ē ʻa e kolisi. Mou haʻu fānau ako. Kole atu ki he kau hiva ʻo hivaʻi mai mou haʻu fānau ako. Pea kātoa ʻa e kau kolisi kotoa pē naʻe ʻi he kolisi mei he 1971 mo e kimuʻa ai. Kapau lava ki ʻolunga, mālō, pea ka ʻikai, kātaki ʻo meʻa pē ʻi ho sea, ʻe lele atu ʻa e tokotaha mo e maika, ke fakahā pē ho hingoa he feituʻu ʻoku ke meʻa ai, kau kolisi muʻa. Ko ʻene ʻosi ko ia, ko e meʻa tatau pē ki he kolisi ho kimui, mou kātaki ʻo lava kotoa kimuʻa ki he siteisi. Kole atu ke hua mai mou haʻu fānau ako ka tau hoko atu. Mou haʻu fānau ako ʻo mou fakataha mai. ʻIo. Kātaki muʻa pē kuo toe ʻi ai e microphone. Mālō. Kole pē ke muʻomuʻa muʻa ʻa e microphone kia Sānita, ko ia e taʻu motuʻa taha ʻi he kolisi, ke ne fakahoko pē hono hingoa, pea mo e taʻu naʻe ʻi he kolisi ai. ʻOsi pē pea hokohoko atu ai pē ʻa e microphone ki he toenga. Pea ʻe ʻosi ko ia, pea toki ʻi ai leva ʻa e tokotaha, hoa e faifekau mei Brisbane, Makeleta ʻOhuafi, ke ne tali honau ui. Mālō ʻaupito. Ko e hingoa ko Kasanita Mafilaunga. Mālō Sānita. Taʻu 93 eni ʻo Sānita. Pasipasi kotoa ki ai. Ko hoku hingoa naʻa ku ngāueʻaki he keiaho ko ʻAna Foki. Ka ʻi heʻeku maʻu hoa, vakahiki ko hoku hoa, ko Tēvita Naʻa, naʻe ui au he ʻaho ni ko ʻAna Naʻa. Naʻa ku hū ki he Kolisi Kuini Sālote he 1958. Pea ʻosi ai. Ka fakafetaʻi. Ko e toe aʻu mai he ʻaho ni ke kau he fakamanatu. Taʻu naʻa ku ʻi he kolisi. Fetaʻi ʻeku moʻui, maʻu ai hoku ngaahi ako lelei. ʻEku moʻui fakalaumālie. Ko e moʻui ʻoku ʻatamai. Fetaʻi ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē kuo ne fakakoloa. Toe aʻusia mai ʻa e ʻaho ʻo fānau. Mālō. Ko ʻAna Naʻa, naʻe tiuta foki ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, pea matāpule. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko hoku hingoa ʻOlivia Tupou. Naʻa ku ngāueʻaki ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Naʻa ku hū ki Kolisi Kuini Sālote ʻi he 1963, pea u ʻosi mei ai ʻi he 1969, kalasi 12 ia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ʻi he faingamālie naʻa ku ʻi he kolisi naʻe akoʻi ai ʻa e moʻui lōtolu, kae fungani ʻaki ʻa e moʻui lotu, hangē ko ia ko ʻetau malanga fakaʻeiki he ʻaho ni. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa. Mālō, pasipasi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hoku hingoa naʻa ku ngāueʻaki heʻeku kei ako he Kuini Sālote, ko e Kalateola Lipeti Hafokaleaʻetoa. Pea ko e ʻaho ni, ko Kalateola Lipeti Tupou. Pea ne fai pē feinga he ako, ʻo ako ai e moʻui, tautefito ki he moʻui ʻa hoku laumālie. Pea ko e fakafetaʻi naʻe ʻikai lava ha meʻa feʻunga ke fakatatau ki he ʻofa ʻa e ʻEiki ne fai maʻaku. Ko e ʻOtua pē naʻa ne taki e fononga, fakafetaʻi, ko Sihova hotau. Fakafetaʻi maʻu pē. Mālō. Pasipasi. Fakafetaʻi ʻetau kau he ʻaho mahuʻinga mo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻAsinate Moa. Haʻu ʻi kolisi naʻe ui au ko ʻAsinate ʻAkauʻolo. Ka ko e taimi ni ko Fakaiku Moa. Ka neongo ia ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai, ʻikai ke ʻi ai haku ʻilonga ʻaʻaku he ako, naʻe ʻikai ke poto au he ako. Meʻa pē naʻe ʻilonga ai au ko e leangataʻa. Neongo ia, naʻa ku fiefia ʻaupito au he Kolisi ko Kuini Sālote. He naʻa ku ʻilo lelei, he taimi naʻa ku foki mai mei he kolisi, neongo naʻe ʻikai ke siaʻa e ako ia. Ka ko e meʻa ko ē naʻe mahuʻinga ki heʻeku moʻui, ʻa e ʻulungaanga ko ē naʻe maʻu he kolisi. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku ou fakafetaʻi. Kapau naʻe ʻikai he kolisi, ʻikai te u ʻilo pe te u ʻi he feʻunga ko eni. Ka ko hono ʻuhinga, ko e ʻatunga ʻete ʻalu ki he kolisi. Moʻoni, moʻoni, ko e kolisi ia, ʻikai pē te u hanga tatau ʻona ia Tonga. Kātoa, anga ko e fakakaukau mo tui ki ai. Koeʻuhi he naʻa te nofo pē he ako, pea ʻosi mei he ako, neongo naʻe ʻikai ke siaʻa e ako ia. Ka ko e ʻulungaanga ko ē naʻe maʻu mei he ako, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ai mo fakamālō ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fai ki heʻeku moʻui vaivai ko eni, mo e taʻeʻiloa ko eni, naʻa ku kau ai he lau, ʻofa lahi atu. Mālō. Fakatulou atu. Fakaʻapaʻapa pē ki he kau kolisi Muʻa ko eni mo e kau ʻakola. Ko hoku hingoa ko Halapehi Tuʻitupou ʻi he Kolisi ko Kuini Sālote. Maʻu hoa ki he Haʻa Vai, pea ko Halapehi Vai he ngaahi ʻaho ni. Mālō. Naʻa ku hū ki he Kolisi ko Kuini Sālote ʻi he 69. Pea u ʻosi mei he kolisi ʻi he 73. Ko e pauʻu lahi taha eni ʻo ʻo laka ake mahalo au he fineʻeiki ko eni. Ka ko e tali mo e fua e kaveinga ʻa e Kolisi Kuini Sālote ko eni ia. Mālō. Naʻa ku ʻi ʻAmelika, fai e langa falemahanga, ko au ia. Mālō. Naʻa ku ʻalu ki Tonga, ko e toki foki mai pē he uike ko eni kuo ʻosi. Meʻa kotoa Kolisi Tutuku, taʻemuʻa ai. He naʻa ku ako nofo maʻu. Pea ko e tā au he kau tita kalasi ake. Tautefito kia Liton Lava, ʻoku ʻomai kia Manufaupula. Ka ʻoku hangē ko e lea ʻa e fineʻeiki ko eni, ko e ako meʻa lahi mei ai. He naʻe tuku e poa ko ia, ʻoku ʻikai ke ako ʻeku lēsoni atu he poa. Ko e fuʻu kalosi pani naʻe tuʻu mai ia, ʻo kaka mai ki homau fale, kaka atu ai manapasi ʻo ʻatā ʻo ako ʻi he tapua mai e māmā ʻi Malaʻekula. ʻO lava e sivi, mālō fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe ʻafioʻi pē he ʻEiki ʻe ʻi ai pē hoku ʻaonga ʻi he ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou ʻofa atu ʻaupito, ʻaupito ki kimoutolu kau Kolisi Tutuku Muʻa, ʻo mautolu pē eni ʻoku ma kau atu mo Vaiola he 60 tupu pē. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa atu. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻene ngaahi meʻaʻofa fulipē. Fakafetaʻiʻanga ʻa hoku laumālie ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻa e mau aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni ke mau tuʻu ai ʻo tala ʻa e mau, ke mau hoko ko e kau fakamanatu ʻi he Kuini Sālote. Hangē pē ko e lea ʻoku tokoua ko eni ko Halamei, naʻa ma toʻo fakataha pē, ko e mau pule ko Miss Lowland, pea mo e mau tiutalai ko Liu Tongilava. Pea naʻe, ko e hoko kimautolu ʻi he anga ʻemau tuʻu ko eni ʻi he Kolisi Kuini Sālote, ko Halamei naʻe pau ʻaupito ia. Ka ko au ia naʻa ku nofo pē au ʻi he ʻikai ke maʻu, ʻikai ke nofo au ia ʻo pau mo meʻa. Ka ko Halamei eni ko e toʻu ako eni, ʻoku ou fiefia ai ʻi heʻema feohi, pea ma aʻusia e taʻu ko eni, ʻa e ʻaho ko eni, ʻe fakamanatu ai homau kolisi. Pea ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ko eni, tuʻa ʻofa atu. Mālō, pasipasi ki ai. Kole pē muʻa ke paasi e microphone ki he hoa e Faifekau Pule Leʻoleʻo, ʻElenoa ʻAle, ke ne kātaki pē muʻa ʻo fakahoko pē hono hingoa. Kātaki pē ʻElenoa, tuʻu hake pē hoʻo meʻaʻanga. Ko ʻElenoa ʻa e tokoni sea, ko e sea ʻo e Kolisi Tutuku, ko Tupou Veiongo Mafi. Pea ko e hoa ʻo ha faifekau pule, ko ia ʻe tokoni ki ai. Mālō ʻElenoa. Tulou atu. Tuku pē muʻa ke fai fakafetaʻi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, pea mo e fakaʻaho vale kuo fai. Ka ʻoku hangē ko e lau, tuku pē muʻa ke fakafofongaʻi atu ʻa Tupou Veiongo, ko e sea ia ʻo e kōmiti ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi Sāʻulutātā Vahefonua ʻo ʻAositelēlia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia moʻua. Hoku hingoa ko ʻElenoa Tuʻihalangingie, ka ʻoku ou maʻu hoa tākai pālangi ki he Faifekau Pule, Faifekau Sione ʻAle. ʻOku ʻi ai pē fiefia, ko e finemotuʻa ni ia naʻe ʻikai lulu ia. Ka hangē ko e lau, mau ʻefi mai pē, mau kiʻi matalaʻiʻakau. Mālō. Ke fai ai ha fiefia. Ke fai ai ha poupou, hangē ko e malanga ʻo e ʻaho ni. Tauhi e vahaʻangatae, hono ʻikai ke fakaʻofoʻofa. ʻOku ou talamonū atu kia Sanita. Ka ʻoku ʻi ai e tukulolo ʻi he kolisi muʻa ʻo e Kuini Sālote. ʻOku tonu pē ke tau pā ʻi he mo fiefia. He ko e tauhi ʻa e ʻEiki ʻoku ʻikai ke filifilimānako ki he kau kolisi muʻa ʻo e Kuini Sālote, pehē ki he kau kolisi mui, pehē ki he kau kolisi lolotonga ʻo e Kuini Sālote. ʻOku ʻoatu ʻa e fakaʻapaʻapa. Mālō. Mālō. Kole leva ki he hoa faifekau mei Brisbane, ne kātaki pē ʻo tali honau ui fakataha. Te u fakatulou atu, fakapapālangi atu kiate kimoutolu, kau mai e kau toulekeleka ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku faingataʻa fau kiate au ke u tongia ʻa e tuʻunga ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻuhinga, ʻikai te u lava ʻe au ke u tui ʻa e sū ʻo e kau toulekeleka naʻe hoko ko e mateaki ʻo e kolisi. Pea naʻa nau fonongaʻi ʻa e kolisi ʻi he ngaahi taʻu lahi, ʻo aʻusia mai e ʻaho ko eni, ʻoku nau kei maʻu pē ʻa e moʻui. Fakamolemole atu, kae tuku pē muʻa ke u tongia ʻa e fatongia ko eni. Ko e fatongia mamafa. Pea ʻi heʻene mamafa, pea kuo ongoʻi au ʻoku ou meimei pongia au. He ko e ʻuhinga, ʻeku vakai atu ki he kau toulekeleka, ko e kei kilukilua hoku taʻu kiate kinautolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, kau toulekeleka ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote, ʻo e loto fale ʻo e siasi. Tuku muʻa ke ʻoatu ʻaki ha kiʻi veesi folofola, he ko e ʻaho ʻo e fiefia, ko e ʻaho ʻo e mavava ʻa e ʻaho ni. Saame 100. Mou mavava kia Sihova ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia. Hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻIo, ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua. He ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona. Mou hū hono ngaahi matapā mo fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. Mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho ʻo e lanu pulū, ko e ʻaho ʻo e lanu langi, ko e ʻaho ʻo e maʻakiʻaki, ko e ʻaho ʻo e fiefia. ʻOmi mai ai ʻe he punake ʻa e 515 ʻo e himi, ʻoku ne pehē mai, siʻi lanu he matangi ia, taupotu he meʻa mahuʻinga. Mānavaʻaki ʻa e fonua mo ʻomeia ai ʻa e ʻuha. Ko e laumālie mafimafi ko hono taipe ia ʻo e matangi, he ʻoku ne maʻu moʻui ai ʻa e laumālie ʻo e kakai. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kole atu ke toe fai mai muʻa ha foʻi pasipasi maʻa e Kolisi. Ko e hoko leva ki he kolisi mei he 72 ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Ko e taimi ni ʻoku 12:40. Toe ʻa e miniti ʻe 20 pea kamata ʻa e serve ʻa e ʻuluaki, pe ko e entree. Kātaki Kolisi Mui ʻo hua mai pē hiva, kae lava atu e kau toulekeleka, lava mai e Kolisi ki Mui. Nounou e taimi, mou kātaki ʻo fakavavevave mai, mei he 72 ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pe ko e ʻolunga he stage, mou kātaki mai ki ai. Mou haʻu fānau ako ʻo mou fakataha mai ke hiva ki he ngāue mahuʻinga kuo fai ʻe he kau mātuʻa naʻe fokotuʻu ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Kolisi. ʻAsi, Taupui, Sālote. Kātaki. Kātaki, ʻunu mai kotoa pē ki muʻa. Fakahokohoko pē ʻi he ngaahi taʻu, ʻoku takitaha ʻilo pē ʻa hono toʻu ako. Fakamolemole, paasi pē ʻa e maika, tala pē ʻa e hingoa kakato mo e taʻu naʻa ke ʻi he kolisi ai. Fakamolemole. ʻOku ʻiloa ko Mele Maʻulolo he kei ako, ko e 73 eni. Ko takai fala ki Hangana, ko Mele Maʻu Hangana, taimi ni. Mālō. Ko hoku hingoa ko Lusiana Fisiʻihoi, he kei ako, ko takai fala ki Kolo. Mālō. Hoko mai. Paasi pē ʻo toe. Ko hoku hingoa ko Bronwyn Eke, he kei ako, taimi ni ko Bronwyn Kātoa Eke. ʻOfa. Mālō. Ko hoku hingoa ko Kilistina Vaʻenuku ʻi heʻeku Kolisi Kuini Sālote. Pea ko ʻosi mālie au. Ke ke tala atu mai. Ko hoku hingoa ki he kei ako ko Vika Fonua. Pea ko takai fala ki Longomapu, pea ko Vika Fonua Faʻulau. Ne hū ki he kolisi he 1984. Mālō. Ko hoku hingoa ko Mele Tauhaʻapai ʻi he kei ako, pea ko Mele Manoa ʻi he taimi ni. Mālō. Mālō. Ko hoku hingoa ko Mele ʻAmalani Maʻasi he kei ako. ʻAmalani Sefesi he taimi ni. Mālō. Ko hoku hingoa ko Kafoʻatu ʻAholelei mei Kolomotuʻa. Mālō. Ko hoku hingoa ko, naʻe ui au ko ʻAna Telefoni he kei ako, naʻe hū ki Kolisi Kuini Sālote, 1990 ki he 92. Taimi ni ko ʻAna Naitoko. Mālō. Mālō. Mālō hoʻomou lelei. Mālō. Ko hoku hingoa, he te ui he kolisi fefine, naʻe ʻikai ke u siʻi ʻilo ha meʻa naʻa ngai mo pē mei Mōnite ki Falaite. Ko hoku hingoa ko Mele Fakatōmasi Moa. Ka ko e taimi ni ko Siale, taimi ni ki Kanokupolu. Ko e meʻa pē naʻa ku ʻilo ai e kolisi fefine, ke u lava ʻo lea fakapālangi, ka naʻe ʻikai ke u ʻilo ha ʻi e simo no. Ko e fakata ʻofa. Mālō hoʻomou lelei. Ko hoku hingoa ko Kilistina Halaifonua, pea ko Kilistina Havea he taimi ni. Fakamolemole atu naʻe ʻikai ke u ako au he Kolisi Kuini Sālote. Naʻa ku ʻi Tonga mai au. Ka ko e ʻuhinga ʻoku nau fakataha he ʻaho ni, pea ko e ʻuhinga ʻeku ʻasi mai he ʻaho ni. Mālō. Mālō. Mālō hoʻomou lelei. Ko hoku hingoa ko ʻAna Halafehi Siale. Naʻa ku fakakaungātāmaki au he ako Takuilau. Ka ʻoku ou ngāue fakapisikoa mai ki he ako ʻa Kuini Sālote. Ko e charity, pea ko e poupou fefeka ki he pulu. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō, ko hoku hingoa ko ʻAlaki Vailahi Tupou, ʻi he ako ʻi Kuini Sālote, pea ko ʻAlaki Vailahi Fakalelu ʻi he taimi ni. 696, ko e toʻu ako ʻoku ui ko Siaila. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō hoʻomou lelei, ko hoku hingoa ʻi Kolisi Fefine ko Uinisē Tolo. Taimi ni ʻoku ou malungahu. Ka ko e taha ʻo e fānau, ongo mātuʻa Tonga, fānau ʻi Nuʻusila, kae maʻu faingamālie ke fononga ki Tonga ʻo ako ʻulungaanga faka-Tonga. Mālō. Mālō ʻaupito, ko hoku hingoa ʻi Kolisi Fefine ko Meleleini Meitolu, pea u mali ki he Vao, ʻa ia ko Meleleini Meitolu Vao. Mālō. Mālō. Ko e takisi eni, ko Melelei, ko e takisi ia ʻi he kolisi ʻi he 2006. Mālō, mālō mai. Ki ai. Mālō. Mālō, hingoa ʻaʻaku ko Mapeli. Hingoa lea fakapālangi Kuini Sālote. Hingoa ʻaʻaku Mapeli Teumohenga, he taimi ko ē, taimi ni Mapeli ʻOhuafi. Mālō. Mālō. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Sāpate Fakaʻafuafia. ʻI he kei ako pea ko e taimi ni ʻoku kei Sāpate Fakaʻafuafia. Mālō, mālō. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ʻi he kei ako ko ʻIlisapesi Fangupō, ka ko e taimi ni ko ʻIlisapesi Fangupō Afu. Mālō. Mālō e faingamālie, ko hoku hingoa ko ʻAna Faʻalau. Naʻá ku ui kolisi he foomu ua ʻo e 2012, pea ʻosi mei he 2016. Mālō. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō mo e lelei, ko hoku hingoa ko Nenasi Faʻalau, pea naʻá ku ako ʻi kolisi mei he 2014 ki he 2016. Mālō. Mālō. Mālō, ko hoku hingoa ko Paea Helotu Talia he kei ako, hū he 83 ki he 89. Ka ko e taimi ni ʻoku ou Paea Helotu ʻAisake Tuʻiʻonetoa Talia. Mālō. Mālō ʻaupito. Ko hoku hingoa ko ʻOlivia Tonga ʻi he kei ako, mei he 1979 ki he 1984. Ka ko e taimi ni, ʻoku ou takaifala ki he Lolo ʻa Halaevalu, ʻOlivia Tonga Fakatulolo. Mālō. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. Fakafetaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa, he ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻoku fuʻu kaukaua. Haleluia. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ko eni. Mo e loto houngaʻia ʻa e Kolisi Mui ki he tangataʻeiki faifekau, pea mo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Pea fakatulou atu ki he kau taulaʻeiki kotoa pē ʻoku tau lonuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Pea pehē ki he kau vāsi koula, mo e kau kolisi Muʻa kotoa pē. Pea ʻoku ou hūfanga atu ai, ko au, ko hoku hingoa ko ʻElenoa ʻAlatini. Ka ʻi he ngaahi ʻaho ni, ko ʻElenoa Taumohaʻapai. Pea ʻoku ou kau au ia ʻi he kau kolisi Muʻa. Ka naʻe noʻi au ia he Kolisi Mui. Ke ʻi heni fakafetaʻi ʻo tali honau ui. Pea ko e tali e ui he ʻaho ni, ʻoku ou tui, ko e lea pē ia ʻoku ou fai ki he fanga mokopuna, ʻoku ʻave nautolu ki he Kolisi ko Tupou, mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Sou pē, ʻi he taimi kotoa pē, ʻa e meʻa naʻe akoʻi kimoutolu ai he Kolisi ko Tupou, mo e Kolisi ko Toloa. Ko e taimi ia ʻoku nau fakavavevave ai, ʻo tokoni mai ki heʻenau fai ngāue. Ke mahino, naʻe akoʻi ia he Kolisi ko Tupou, mo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ko ia ai Kolisi Mui. Ko e tōʻonga ko eni ʻoku mou fai he ʻaho ni. Fakafetaʻi pē, tau lea fakataha pē mo e lea ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Fakangaloki kotoa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ki mui, ka mou kakapa atu ke mou ala ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ko eni, kakai kotoa pē ʻoku tau lonuku ʻi he fale ko eni. Ko e meʻa pē ia naʻe akoʻi he Kolisi ko Kuini Sālote, ʻoku vahevahe ki ai ʻa e motuʻa taha ʻi he Kolisi Muʻa, naʻa ne lau hotau himi tuku, ko e moʻui lōtolu, ʻatamai, laumālie, pea ko e meʻa tēpū, ko e akoʻi ʻa e moʻui fakalaumālie. Pea ko e fakaʻamu pē ia ki he kolisi tutuku, tautautefito ki he kolisi mui. Tā e sīpinga naʻe akoʻi kitautolu ki ai ʻe he kau pule, neongo ko e kau pule mei muli, ka naʻa nau akoʻi kinautolu ki he moʻui lōtolu. Pea fiemaʻu ia ke tau fakahā ia ki he kakai ʻi he feituʻu kotoa pē te tau ʻi ai. Ko e kau ako tutuku kitautolu ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOua ʻe fepolepolei, pea ʻoua ʻe hikisia, ʻoua ʻe matahihiki, ka meʻa kotoa pē, kotoa pē, fai pē koeʻuhi ko e ʻofa. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua, naʻa ne foaki hono ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi, tauteu ke fakamanatua, ke pekia, pea telio, pea toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻa e kolisi mui ʻi he ʻaho ko eni. Pea fakaʻosi ʻaki pē ia ʻemau veesi lauloto ʻoku mau manako ki ai, Saame 27 pea ko e veesi hono 4. ʻOku mau kole meia Sihova ʻa e meʻa pē ʻe taha, ke mau nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, ʻo siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ka ko ia ai kolisi mui, mou hiva mai he himi ko eni ke poupou ki hotau veesi kuo fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu he ʻaho ko eni. ʻE, ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā, ʻEiki mohu hosite, laʻā hoku laumālie, tuʻa ʻofa atu. ʻEiki.